Halo Parlok, mentang aku aban pen shapi, syapang uai usentiu, ubang ngila aban syam ha po jong kaneka jelami Kelaya, Arunachal Pradesh, Sikkim, kibadai ha po North East. Kumtang aku aban batai happy syapang unei u Playon, Megulata, kenang ba pentip, kumno ya ka jingpu jong ne sentiu, bat kumno bantung uni usentiu, bat ngedon kam kumno bangin aisbo uni usentiu, te shwa bangan penmi ya video kaba syakmat, ngakerpat ya pi iwe baro ki Parlok, ki bapet ya kene ka video jonga, bapin share lem, ya kene ka video jonga ki Parlok, bapin like, bapin subscribe, lada pi internet ya kene ka video jonga. Ya uni usentiu, Playon, Megulata, ngilaban syam habaro ka jelami Kelaya, bat une ujai sentiu, ulong uba tebian ki tenat, bat kamet ka jong u, bat hakapor ba upu une usentiu, kini kisla ki yapno, bat onda kila yapno kini kisla, kumta upu no sa usentiu, bat onda usentiu ulah telur no, kumta kimi no sa kisla, bat dia une usentiu, ngila ban syam habaro ki Jaka, ngila ban syam hapo Arunachal Pradesh, hapo Sikkim, lene hanot isi baro kawai, tangba hala ka jinglong rukompu, hakiwai ki Jaka lapu hu benai Oktober, November, Desember, bat haka jela jongi ngisyam ba upu hu benai November, Desember, bat Januari. Kumno ban kle, ningkong aku ban i happy ya uni u snapding, bangi ladany bat ngila snab ha ban penluet, bat ngi ayu uni snapding, kenang ba kitu ki sentiu ki bamer uding kenlong ki baklany bor. Baar ngen ayu uni uskam keba, uba ngalakle uni uskam keba, bat ki katu katne ki jingkle, kenang ba unlong uba baha bangantung ya uni usentiu. Balai ngan aya kene ka kendau, bat nya ka kendau ngan ay tang sipawa, ndrai ya usnapding ngan ay lai pawa, kenang ba kan long sikulo katkum ka jingteu na kabanta bangantung ya uni usentiu, ha kene kapor kabamenta. Ya uni usentiu, Playon, Megulata, ngila ban syam ba uni urong sentiu, ulong uba iternat hadu kata-kata, bat da pitung haki kenja borti, onda uni usentiu uladap haka borti, pen iternat namar ba onda ulapu uni usentiu, kumta kisla kila jakno kimi setang kisentiu sudah. Te tang kini kijing keren kijonga kiba kendiat, ngano happy baro ki Parlok, kublai sibun, ya kajing kersian jong pi na kebenta, kajing batai jonga, ya ki sentiu botani pelan na kwe kapor,